Yang, găp djuai pul lăm găp hăt yang, găp tŭ hmư̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao ta ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh hrơi anai. Tui si kâo ƀuh hrơi anai. Snăn, jing lĕ ala čar Việt Nam, ñu dŏ huĭ kơ ala čar Mi hrơi anai, msĕ snăn. Yang ngă ñu huĭ, snăn yơh ñu huĭ. Kơ tơlơi huĭ anai lĕ, jing kơ tơlơi Ơi Trump bi mlih khua msĕ si anôk dŏ ti Hà Nội. Hlơi pô anăn jing ñu bi mlih leh Mark Esper, đại sứ Mỹ. Snăn ñu brơi nao anai aduôn Nephew wĭt McNamara, aduôn anai jing blah djăp čar. Aduôn anai ñu nao tham chiến ti Iraq, leh ti Afghanistan, leh anăn ti Somali, ti Nam Phi, ñu nao jih djăp anôk. Ƀiădah jing thut bưng hmôk ñu mâo mâo luč ôh aduôn khăn, ñu mâo djai ôh. Leh ñu ngă jing hậu cần kơ Nhà Trắng truh kơ 5 thŭn. 5 đơi tổng thống, ƀu djơ̆ lŏ ƀiă. Djơ̆ 5 thŭn, 5 đơi tổng thống. Snăn yơh, anăn aduôn anai yơh jing ngă đại sứ ti Việt Nam hrơi anai. Đó, jing tal sa. Tal dua, jing si ngă, snăn khua khăn ñu pia đô đốc hải quân, khăn ea. Thủy quân, dŏ hải quân anai. Thủy quân anai. Si ngă, dŏ lính thủy anai. Lính thủy đánh bộ. Hlơi pô, anăn drơi ƀuh jing Hùng Cao. Hùng Cao mơtam yơh ngă đô đốc hải quân. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn yơh djăp mta arăng hao si ngă anăn Việt Nam ñu mgơi hrơi anai. Ñu mgơi. Ñu lač ih đăm dlăng ôh, mniê mang. Ih Đêga drơi blŭ čul mniê ană pet không có đâu ñu lač. Mniê anai ñu tuôm tham chiến ti Iraq, ti Afghanistan, leh ti Somali, ti Nam Phi dih. Iraq hŏ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn drơi ƀuh khua Mi anai, Ơi Trump anai ñu ruah. Dŏ msĕ si tài giỏi mơ̆ng mơ̆ng tăm yơh, dŏ kơnhâo, leh dŏ jhŏng, dŏ kơtang tăm yơh, ñu ƀu djơ̆ hŏ ñu, ih ƀuh yơh. Anăn Yuăn ñu huĭ. Yơh mơ̆. Leh anăn drơi ƀuh ñu pia không thua kém hlơi pô Hùng Cao. Hùng Cao ñu jing người Mỹ gốc Việt Nam. Người Mỹ gốc Việt Nam anai sau chiến tranh dŏ tang thương, ñu pia đau thương tang tóc dŏ năm 1975. Ñu đuaĭ nao hlơi amĭ ama ñu, jing ti ala čar Mi, ñu ka kiêng ôh. Msĕ snăn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing ñu đuaĭ nao truh ti čar Mi, ñu jing mnuih Mi, ñu jing ling khan Mi, ñu bắt buộc nao blah ti čar Iraq. Ñu pô mơtam kơmăng đe khan, bĭt hŏng Mi. Đơ khan ñu blah, ti anôk nao ti blah, ti mčah, ti anôk nao ti blah, ti rai, ti anôk nao joh lĕ mơ̆, tui ñu jih. Anăn jing tal sa. Tal dua, ñu lŏ dơ̆ng nao blah dơ̆ng, kơyua ñu khua khan, jing nao blah ti Afghanistan. Tui ñu mơ̆. Ih ƀuh yơh, msĕ si aduôn dŏ kâo lač đại sứ hrơi anai mơ̆. Aduôn dŏ Nephew Win, dŏ McNamara anai. Aduôn anai ăt msĕ mơ̆, msĕ tăm yơh tui ñu dua. Ih ƀuh yơh. Snăn kăn hao tui si ngă, djăp anôk blah rai, djăp anôk blah tui, snăn jing ñu ngă khua khan. Khua khan anai jing ñu dôk hlăm anôk ling khan. Ƀiădah hrơi anai jing Ơi Trump mă ñu dưm kơ khua khan ea. Leh anăn jih đơ ala čar rŏng lăn jing kŭmpăn ñu sa êlâo. Ñu pia si ngă đô đốc hải quân. Snăn mnuih Mi ñu lĕ, ñu brơi mdei leh. Si ngă ñu brơi mdei mnuih Mi ñu, mnuih Mi ñu, ñu jao brơi bi leh ngă kŭmpăn. Ƀiădah mâo thâo leh ôh. Snăn hrơi anai ñu dlưh leh. Dlưh grăk ih jing. Mă msĕ si mnuih Yuăn anai. Anăn jing ñu mâo mâo ruah ôh. Đơ ai anai, ñu mâo ruah ôh. Mnuih dih tŭ, mnuih dih tŭ. Khă mnuih ñu, leh ñu ksiêm kơ tơlơi ngă bruă, jing ñu mă mnuih anăn anai. Truh msĕ snăn, ƀuh yơh. Ih lăng yơh, đô đốc hải quân hlơi jing Hùng Cao. Hùng Cao anai jing người Mỹ gốc Việt. Ih ƀuh yơh, ƀuh sa. Drơi ƀuh, msĕ si ngoại trưởng Mỹ hlơi pô. Anăn jing Marco Rubio hlơi mnuih, mnuih Cuba. Cuba, ih ƀuh yơh. Leh si ih ƀuh čar Cuba hrơi anai. Snăn ti čar Cuba hrơi anai lĕ, ñu čiăng dlưh, ñu čiăng mă, ñu pia cựu tổng thống dŏ Raúl Castro, ñu ra tòa vắng mặt ti čar Mi leh, ti Washington leh, ñu ra tòa. Leh anăn ñu cai cấm leh, CIA ñu nao mŭt ti čar Cuba laih, ñu lač êlâo, ñu hưn êlâo laih. Ñu srăng mă. Ñu srăng mă Raúl Castro. Kơyua dah Raúl Castro thời dŏ năm chín mươi mấy, 90 mươi mấy, ƀuôn sang Cuba tị nạn sang Mỹ, jing êlan biển, đường biển, nao đuaĭ hŏng bateau, hŏng mran, hŏng anăn. Snăn mâo klei arăng hưn hŏng mnuih Mi. Snăn yơh, jing phung đặc trách kơ mnuih tị nạn anăn, ñu nao drông yơh, hŏng êdeh phiơr. Dua boh êdeh phiơr, pă čô diñu, snăn jing Raúl Castro anei, mông anăn ñu dlăng ling khan. Ñu ra lệnh mnah mtam, dŏ hŏng MiG-29 ñu mnah lĕ krăm pơ êa, dŏ dua boh êdeh phiơr Mi, ƀuh yơh. Mông anăn jing Mi ñu mâo mâo rŭ ênua. Snăn lah, êdeh diñu lĕ jing êdeh ƀuôn sang. Êdeh ƀuôn sang ñu mâo mâo duah, msĕ si blah mnah ôh. Snăn lah, ñu mâo thâo mnah, ñu mâo thâo blah ôh. Knŏng ñu nao drông mnuih đuaĭ anăn đuč. Ƀiădah, jing lĕ Raúl Castro ra lệnh brei mnah leh djiê pă čô Mi. Dŏ anăn yơh, hruê anei, jing ai Trump ñu rŭ ênua. Snăn ai Trump rŭ ênua anei, êlâo êdei ñu srăng mă dŏ cựu tổng thống Raúl Castro anei, găp đăp. Snăn lah. Anăn si srăng jing, anăn yơh jing thế giới ñu huĭ mơai. Thế giới ñu rŭng mơai. Leh anăn Yuăn ăt ñu huĭ mơai. Snăn ñu lač. Leh Castro anei Mi mă, snăn yơh ñu srăng nao truh kơ Tô Lâm arăng srăng mă. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo yơh. Mgei yơh. Yua dah ai anei jing lĕ drei dlăng. Ih dlăng klei truh kơ ñu prĭk prĭk hruê anei lŏ mtuh phao ti djiêu Nhà Trắng, kơyua dah arăng wang dar čang ngă kơ ñu yơh. Ñu thâo êlâo leh, kâo hưn tơm hruê mbruê leh. Snăn theo kâo đoán jing lĕ ñu tập trung kơ klei čang blah Iran tal dua. Ñu mâo mâo čŏng đĭ hiu. Ƀiădah ñu mâo klei arăng msĕ si rŭt răm kơ anak ñu mniê anăn, Ivanka Trump arăng čang mnah mdjiê. Msĕ snăn. Kơyua dah prăk mưn mnah mdjiê diñu jing 58 triệu. Prăk Iran mâo leh. Msĕ snăn. Anăn ñu mâo biă ti Nhà Trắng ôh. Snăn yơh, hruê anei mtuh phao 24 asăr ti êngao Nhà Trắng. Djiê sa čô êkei thanh niên msĕ si ñu čang nao mŭt pơ Nhà Trắng yơh, năng ai ñu mâo lŏ mâo bruă kăn. Msĕ snăn lah. Anăn yơh, khua anei si ngă. Khua anei ñu mdê hŏng phung khua mkăn. Mdê phung khua mkăn. Leh anăn djăp khua, ñu amâo mâo bi leh ôh. Si kâo pia mâo bi leh, jing lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 2012, 2014, 2016, dŏ msĕ si čar Venezuela, dŏ phe đối lập, ñu amâo mâo čang ôh kơ chế độ dŏ êkei arăng Nicolas Maduro ktư̆ juă ƀuôn sang. Brei êa pui kơ Nga, brei êa pui kơ Bắc Triều Tiên, brei êa pui kơ Cuba, ƀuôn sang amâo mâo dŏ tŭ dưn ôh, čar êa pui êa sang lu snăk. Snăn lah, anăn ñu amâo mâo ư ôh, ƀuôn sang amâo ư ôh, ƀuôn sang čang dlưh knŭk kna anăn. Jing pô kna tĭng kơ phe đối lập jing Mi, djăp tổng thống amâo mâo bi leh ôh. Čuh wăt văn phòng quốc hội, kăn leh leh mơh, kăn jing bruă leh mơh. Vẫn là Maduro ngă tổng thống, snăn lah, anăn jing knŏng ñu yuôl, hlei pô mâo mă tổng thống dŏ Maduro, jing brei 50 triệu đô la. Ñu lač kơ tướng, tả tướng Mi, amâo mâo pô čŏng, kơyua dah amâo mâo pô djă kŏ. Snăn truh ai Trump ngă khua, amâo mâo mnĭ pơmă yơh. Leh kăn mâo mnĭ leh start blah arăng yơh, leh kăn mâo mnĭ leh kwang dar Cuba yơh, leh kăn mâo mnĭ leh hruê anei ñu lač mục tiêu tiếp theo, ñu srăng blah Việt Nam, ñu srăng mă jing Tô Lâm, kơyua dah ñu liên quan hŏng Trịnh Xuân Thanh. Msĕ snăn lah. Anăn yơh, hruê anei jing si ngă, ih kâo drei ƀuh yơh, jing knhal tuč Việt Nam ñu huĭ snăk sơưn kơ Mi hruê anei. Jing ñu ƀuh leh. Ñu lač leh. Jing lĕ mă leh phơ, jing ñu mlih leh. Ih dŭ leh. Anăn ñu dưm aduôn dŏ Minifield. Leh anăn bĭt McNamara, nê anei yơh, jing nê khua khan. Kơiăng dŏ msĕ si drei ƀuh phung kao. Ih ƀuh yơh. Anăn Yuăn ñu rŭng mơai. Ñu huĭ mơai. Snăn yơh, drei kăp dlăng. Si ñu srăng jing Việt Nam lĕ si Mi ñu srăng mkra, msĕ snăn. Snăn lah. Anăn kâo ăt lač mơh, jing dôk pơmĭn, dôk ƀuh. Huĭ snei. Si ngă huĭ. Huĭ dah ti mlan 11 anei, kơyua dah lu mơai arăng ăl kơ ai Trump. Yua ya ngă arăng ăl, jing lĕ ñu ngă khua, ñu amâo mâo yua hiến pháp ôh. Ñu amâo mâo yua luật pháp ôh. Ñu amâo mâo yua ñu pia tu chính án ôh. Ñu đơn phương, ñu thẩm quyền lưu hình dân phần ñu, Ñu mơ̆ tơguan dua đảng ôh, msĕ snăn. Dŏ anŭn, si ngă. Anŭn yơh, jing ti anăp anai, arăng srăng msĕ si mlih khua, ñu pia tước quyền, mlan pluh sa, kâo huĭ dŏ anŭn, huĭ êlâo truh tơlơi anŭn, jing amâo mâo truh ôh kơ Việt Nam, kâo ƀuh snăn. Snăn yơh, hmăng hmưi, ơi Trump suaih sem blai, hmăng hmưi, ơi Trump srăng đứng vững, jih jang tơlơi arăng čang bi rai, lĕ jih jang tơlơi arăng čang mlih khua, kyua dah drei ƀuh hŏng ñu yơh kơnăm Việt Nam. Tơdah mâo mâo ñu, mâo mâo pô ngă ôh, kơnơ̆ng blŭ đôč, mâo mâo bi msĭt ôh msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anai, tui si kâo ƀuh, Yuăn ñu huĭ snăk ưh. Kơ ñu huĭ, ñu huĭ kơ Mi srăng sung blah, ñu huĭ kơ Mi srăng mă ñu jing msĕ si tơlơi, ñu huĭ mă ih lah, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai, ƀiă ră anai drei kơblang. Mi ñu lač leh, mục tiêu tiếp theo jing Việt Nam, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh leh, ñu mă khua arăng ăl mă ai, ƀiădah lĕ ñu mâo mâo kơdơ̆ng ôh, anôk ñu nao ñu nao, djŏ leh msĕ snăn. Snăn mơ̆ng jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đih mơ̆ sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sơdơ̆ng lač jăk lu.